Mir vun Eurosolar setzen ons schonn zënter ganz laang an fir déi erneierbar Energien, notamment fir d'Photovoltaik, well mer ebe vum Potenzial vun deenen Energien iwwerzeegt sinn, vun deene ville Méiglechkeeten, déi se bidden, notamment d'Sonnenenergie, den elektresche Stroum, dee vun der Photovoltaik aus produzéiert gëtt. Notre rôle, c'était pour le projet pour le lycée international Anne Lefort de faire en groupe une découverte pour l'installation solaire. Jo, et ass tatsächlech e besonnesch Erliefnis, zemools wann d'Wieder schéin ass. Jo, léiwer dobaussen an der Sonn schaffen. Eppes méi fir d'Ëmwelt maachen. Also ech mengen, dat hei si mat déi schéinst Solaranlagen, well se vu jonke Mënschen, vu Schüler opgeriicht ginn. An ech menge wa mer dat mat hinne maachen, dat ass wierklech e staarkt Zeechen. Et geet och ëm hir Zukunft an d'Zukunft vun der Energie ass d'Solarenergie an d'Wandenergie. Wann se bis weisen, wat dat ass an wéi et richteg geet a wat d'Méiglechkeete sinn, da sinn se och dofir ze begeeschteren an se hu richteg gutt geschafft haut an dat ass eppes, wat se jo dann och vläicht motivéiert, fir an déi Beruff schaffen ze goen.